Prezidente Rejiaun Administrativa Oekusi Ambeno, Mari Alkatiri, hala'o diálogu ho líder komunitáriu sira husi Oekusi. Propriedade komunidade nian ne'ebé atinjida husi projetu sira ne'ebé implementa iha Oekusi, sai preokupasaun populasaun nian. Prezidente Rejiaun Administrativa Oekusi Ambeno, Mari Alkatiri, hala'o diálogu ho líder komunitáriu sira husi Oekusi, hodi ko'alia kona-ba propriedade komunidade nian ne'ebé atinjida husi projetu sira ne'ebé implementa iha enklave Oekusi. Dala barak, projetu ne'e liu tuir ami-nia inan-aman sira-nia kintál, ami-nia inan-aman sira-nia plantasaun. Dala barak sira husu, oinsá ho ami-nia uma, oinsá ho ami-nia plantasaun ne'ebé mak hetan afeta atau estraga husi projetu ida-ne'e. Hatán ba preokupasaun hirak-ne'e, Mari Alkatiri hateten katak iha ona polítika atu bele rezolve problema sira-ne'e. Sé maka lakon rai pedasu ida, sei hetan rai pedasu ida. Sé maka lakon uma, prontu, imi termus imediatus, naturalmente ke ema la bá hela iha tenda okos, tenke buka fatin para sira hela. Maibé solusaun permanente ne'e, ne'e sei mai ho atu muda kualidade de vida ba komunidade ne'e, ho fatin hela ida ke di'ak. Iha diálogu ne'e, eis-Primeiru-Ministru husu ba líder komunitáriu sira atu kontrola fasilidade ne'ebé instala iha Oekusi, hanesan eletrisidade no bee moos. Bee mai iha kanu torneira ne'e, ne'e bee moos ona tenke trata didi'ak. Ahi bee mai husi fiu tama ita-nia uma laran ne'e mós ne'e osan, ne'e investimentu tenke trata ho didi'ak. Líder komunitáriu, lideransa komunitária sira tenke ajuda Estadu. Projetu konstrusaun estrada iha Oekusi oras ne'e la'o daudaun. Obra konstrusaun ne'e atinje komunidade sira-nia uma, to'os no natar. Jornalista Delfim de Oliveira, ho imajen Mário Fátima.